Salve auditor. Hodie volote cum describere anc imaginem quam nunc vides, cuius titulus est sacrificium Isaac. Quam imaginem pinxit famosus pictor italicus, cuius nomen fuit Michael Angelus Caravagius. Sed antea volotibidare quodam Concilium est mihi tibi dare libellum a scriptum cuius index est the secret to become a fluent reader in latin and ancient greek quem libellum poteris invenire sub ac pellicula bene revertamus ad imaginem nostram ex senex quem videmus est abram et abrae deus promiserat numerosam prolem numerosam progeniem dixerat Abrae Deus, tu abebis multos filios, de exibunt multi homines, et illa promissio fuerat difficilis auditu et creditu Abrae et uxori eius sare quia ambo iam provecti erant etate Iam Abraham senex erat, iam Sara uxor eius anus erat. Nicilominus genuerunt filium unicum quem appellaverunt Isaac. Et Isaac est puer quem possumus videre in ac parte imaginis. Quid evenit? Deus aliquando appellavit Abraham et ei dixit Abraham ne parcas filio tuo Isaac filio quem amas sed vade cum eo ad montem Moriam et ibi sacrificabis filium tuum mihi et hoc mirum fuit Abrae Nicilominus obedivit et ivit cum Isaac ad montem Moriam ut ibi sacrificaret eum. Isaac autem quid faciebat in itinere ferebat portabat lignum in quo pater eius debebat eum sacrificare. Hoc est horribile, nonne? et cum per venerant ad sumum montem quid evenit. Abram primum struxit altare quodam quod possumus ic videre, et postea ligavit bracia filii sui, et eum imposuit in altare. Postea dextra manu aripuit cultelum ut Isaac filium sum sacrificaret immolaret ut possumus bene videre in imagine Isaac valde timuit videmus terrorem videmus timorem in gentem in vultu Isaac nonne sed quid e venit? angelus apparuit et dextra manu retinuit brachium abrae ne sacrificaret filium sum et quid fecit angelus sinistra manu ostendit monstravit illud animal quod possumus videre in parte dextra imaginis quid est hoc animal hoc animal est aries angelus dei angelus domini monstravit abrae arietem ut eum sacrificaret ut eum immolaret pro filio suo et ut videtur angelus loquitur in imagine quid dixit angelus abrae dixit ei abram ne sacrificaveris filium tu, Isaac, sed sacrifica potius Deo ilum arietem quem potes videre ilic. Et Abraham obedivit, nam sacrificavit Deo ilum arietem, et ut possumus conicere valde gavisus est cum uxore sua et filio suo quia non debuit in fine sacrificare filium suum unicum sed hoc rogaverat deus ut certior fieret de obedientia abrae de submissione eius de humilitate eius In sacra scriptura non apparuit angelus sed Abraham audivit tantum vocem eius bene finis est huius pellicule spero ut tibi placuerit et profuerit dic mihi in commentaris queso nunc tibi dico in proximum vale auditor